estamos instruyendo a la empresa constructora, primero hacer un estudio lo más rápido que sea posible, evidentemente cumpliendo con los procedimientos. Y de entrada hay 2 de los 4 kilómetros que van a llevar una intervención importante que incluye el fresado y retirar todo el asfalto que se ha colocado. Evidentemente, esto se hará una vez terminen los sondeos que hemos instruido que se hagan. Vamos a dar seguimiento a esta instrucción, se deberá cumplir y evidentemente la parte de drenaje se deberá completar.